АллахӀан Ӏесаллаш вайгахь дерриш ледарлонаш, къинош леттар хьаьнгахь дац и боху? Хьаьнгахь дац, мила вай къа ца латош верг? Ва пайхамар ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولأتى بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم». Аша къинош летош дацахьара, боху ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пайхамар асхьабашка аьлла цо иза. Шу къинош летош шу дацахьара, шуьгара ледарлонаш юьйлуш шу дацахьара, АллахӀ Дала шу хьаькхна дӀа а даьхна, АллахӀ Дала кхин къам кхуллур ма дара. Цул тӀаьхьа ша къинош летош, цаьргара ледарлонаш юьйлуш, АллахӀ Деле цул тӀаьхьа дохко буьйлуш, царна гечдар доьхуш, АллахӀ царна къинош гечдеш, аьлла ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъала АллахӀ вай летош долу къиношна, вайгара йиллина йолу ледарлонашна, вай дохко дуьллуш шега доӀанаш деш гечдар дехар дезаш ма ву, и гечдар дезаш ма ву АллахӀ сийлахь волу боху вай. Кхечу хьадисехь боху ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل بني آدم خطاء». Массо а Адам зурриятах мел долуш долу адам ша беллачу гӀалат олуш ма бу. «وخير الخطائين التوابون». Шух уггара тоьлуш верг, шух уггара диканиг, ша гӀалат шегара даьллачохь тоба а дина дохко ваьлла, юха иймане воьрзуш верг, Деле гечдар доьхуш верг, шух уггар гӀолехь ву шуна, аьлла ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Муъмин болуш болу нах АллахӀ Дала Къуръан чохь царна куц хӀотточу хенахь, Дала Къуръан чохь хьахочу хенахь аьлла царах лаьцна: «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم». Шаьш Ӏесалла йина, шайгара цхьа ледарло яьлла, шайн сина шаьш зулам дичахь аьлла, боху Дала Къуръан чохь: «ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم». Дела хьехош, АллахӀ Деле шайга гечдар доьхуш бу хьуна уьш боху, гечдар доьху хьуна цара. Шаьш динчунах дохко боху хьуна уьш: «ومن يغفر الذنوب إلا الله». АллахӀ воцург и къиношна гечдеш кхин мила ву вайн? «ولم يصروا على ما فعلوا». Шаьш латийна долуш долу къина, юха а и санна долу къинаш лета ца до хьуна цара боху. Шегара ледарло яьлла ма яьллинехь, оццунна тӀехь соций иза, дохко волий иза. Я АллахӀ, гечдехьа ахь суна аьлла, шен ийман гӀелделлачу хенахь, шегара цхьа виц веллачу хенахь, шегара яьлла йолуш йолу ледарлонна, цул тӀаьхьа кхин и санна шегара дала ца долийча, юха волу хьуна иза боху. Муъмин нах и саннаш бу хьуна уьш боху. Ша цкъа къа латийча, юха, юха и къинош летош дӀавоьдуш верг вац хьуна иза. Ша къа латийчул тӀаьхьа, ша латийна долу къа юха къа ца латош, цунах дохко ваьлла Деле шега гечдар доьхур бу хьуна аьлла, Дала Къуръан чохь иштта хьахийна боху. بل إن الفرق بين المؤمن الذي يذنب والفاجر. Муъмин волуш волу стаг АллахӀ Деле, Далла гергахь муха ву аьлчахь, къа латош волуш волу муъмин стаге, Ӏеса лелаш волу стаге, цу шиннан башхалла ю хьуна аьлла. فقد بين ابن مسعود, дийцина Дела реза хуьлда цунна: «إن المؤمن يرى ذنبه كأصل جبل يوشك على أن يقع عليه». Муъмин волуш волу стаг ша къа латийчахь, аьлла цо Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, и стаг хӀара хьуна шен тӀебожа кечбелла болуш болу ламах муха кхоьрий, хӀинца суна тӀебожур бу-кх и бохуш, оцу кепара кхоьруш хила хьуна ша латийна долуш долу къина, аьлла цо иза. والمنافق الفاجر يرى ذنبه كذباب وقع على أنفه فقال بيده هكذا, аьлла цо. Иза Ӏеса лелаш волуш волу стаг муха ву хьуна аьлчахьана, ша летийна долуш долу къинойшна, оцу мел тӀе шен мозгӀи чӀин новкъа хилча, куьг ластий тӀехкхийча муха хир, кхин башха цул тӀаьхьа бицлуш и. И дӀа шен мел тӀе дӀабаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин башхалла ца хеташ хир ву хьуна и санна волуш волу стаг боху, оцу къинойх кхоьруш вац хьуна иза. Цундела муъмин волуш волу стаг шегара яьлла йолуш йолу ледарлонашна кхоьруш, Дала шен гечдийр дацара те бохуш хила хьуна и боху. كلاهما يعصي الله, и шиъ а Ӏесалла йинарг ву хьуна АллахӀана. Цу шинга ледарло яьлла хьуна, ولكن المؤمن إذا عصى خاف وندم. Делахь а муъмин волуш волу стаг ша шегара даьллачунах кхоьруш хила хьуна иза. Дохко ваьлла хила хьуна ша лелийначунна, АллахӀе шен гечдар доьхуш хила хьуна иза. Цул тӀаьхьа дика Ӏамалшкахь соввийла гӀерташ хила хьуна иза. Ша йина йолуш ледарло АллахӀ Дала шен гечдийр дацара те, хӀара дика Ӏамал йичахь шена гечдийр дацара те бохуш сатуьйсуш хила хьуна боху. وأما الفاجر فيرتكب الذنوب والمعاصي. Амма Ӏеса волуш волу стаг, цо къинош летадо хьуна, ويفرح بذلك, ша летийна долуш долу къинойх цунах са воккхавуьйш хила хьуна иза, самукъадуьйлуш хила хьуна иза, ويتباهى ويجاهر بها. Ша дина шегара йина йолу ледарлонаш юьйцуш, кураллаш еш хила хьуна иза боху. Иза яржош хила иза, нахе дуьйцуш хила хьуна иза боху. Ас хӀокху меттехь чӀогӀа садийра оха, оха хӀокху меттехь чӀогӀа дӀакхайкхара оха, оха хӀокху меттехь эхь де дира оха бохуш, иза нахе дуьйцуш хила хьуна боху. Фажир волуш волу стаг, оцу ша летийна долуш долу къинойх кхоьруш. лелош волу, Делах кхерар шен даг чохь доцуш волу стаг, ша йина йолуш шегара ледарлонаш юьйцуш хир ву хьуна боху. Фаджир стаг и санна ву хьуна боху. Амма муъмин волуш волу стаг, шегара яьлла йолуш йолу ледарло, и шегара яьлла ледарло дага масаза йоху, кхоьруш Делах. И хьулийла, и цхьаьнгге а ца вуьйцуш, хӀун дина Дала шен гечдийр дара те бохуш, нахе шайгара йиллина йолуш ледарлонаш юьйцуш хир вац хьуна муъмин волуш волу стаг боху. Дала Къуръан чохь ма боху: «وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا». Шул хьалхара дӀабахана болуш долу мел къаьмнаш ша хӀаллакдина боху сийлахь волчу АллахӀа. Мел къаьмнаш ду ша хӀаллакдина шул хьалхара, шул а ницкъ болуш, шул а къиндира а болуш, шул а тайпанаш даккхийра а долуш болу нах мел хӀаллакбина ша уьш боху. Уьш хӀаллакбар бахьана хӀун дара шен? И церан Ӏесалла бахьана долуш. Уьш Ӏеса хилар бахьана долуш, цара къинош леттар бахьана долуш, церан къинош совдийр долуш хӀаллак ма бина ша уьш. «وما السبب في إخراج أبوين من الجنة». ХӀун бахьана ду те Адам, Хьава оцу ялсамани чуьра арадаккхар, хӀун бахьана дара те? АллахӀ Дала шайна оцу сийлахь йолуш йолу йоккхачу ялсамани чохь оцу цхьана диттан стом ма кхаллалаш аьлла шайна хьарам дина долу, оцуьнан ийман гӀелделла, цуьнан цхьана хӀуманах Ӏехавелла, оцу Адам-пайхамар, Хьавас оцу диттан стом кхаллар АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш дара иза. АллахӀа и бахьана долуш, шена Ӏеса хилар бахьана долуш, ша де аьлларг ца дар бахьана долуш, АллахӀ Дала ялсамани чуьра ара ма ваьккхира иза. «وما الذي أخرج إبليس عليه لعنة الله». Иблис ялсамани чуьра арадаьккхинарг хӀун бахьана дара? ХьагӀ яра иза. Оцу Адам-пайхамар Дала шел а и лакхаваьккхина иза, шел сийлахь лерина и аьлла, оцу Адам-пайхамар царна хьагӀ лаьцна, АллахӀ Дала шега сужуд де аьлча, и сужуд ца дар бахьана дара иза, АллахӀана Ӏесалла яра и боху. И бахьана долуш дара АллахӀ Дала и ялсамани чуьра арадаккхар. Нухь-пайхамар Ӏам хӀаллакдар бахьана хӀун дара? И ша долу цуьнан халкъ оцу хин бухе а дахийтина, АллахӀ Дела, Далла лууш волу, оцу пайхамар тӀаьхьахӀиттина болу нах боцурш ша берш хӀаллакбина бахьана хӀун дара? Церан Ӏесалла яра иза. Ӏад къомах болуш болу, лаккхий дичча санна, лаккхий доккхий догӀмаш долуш болу и Ӏад къам хӀаллакдинарг бахьана хӀун дара? Церан Ӏесалла бахьана долуш хӀума бац иза. وتتجلى عقوبة الله على المجتمعات بسبب الذنوب والمعاصي. Иштта цхьана къоман догӀуш долуш долу цхьа Ӏазап царна хуьлуш долу, царна тӀетосуш болу цхьа бала АллахӀ Дала церан къиной бахьана ду хьуна боху. Церан къа бахьана долуш, цаьргара йоьшуш йолу Ӏесаллаш бахьана долуш, и бахьана долуш ша хӀаллакдойтуш ду хьуна. Цхьана къоман тӀе тасий хӀаллакдой, цхьана къоман тӀе бала тасий, царна ницкъ болуш волу стаг воуьйтий царна Ӏазап далийташ, и бахьана ду хьуна боху. АллахӀ Дала и цхьа къам хӀаллакдан. Ӏесаллаш ахь яр бахьана долуш, оцу Ӏесалле бахьана долуш, АллахӀ Дала цу нахана, цу къомана ша делла долуш долу ниӀмат дӀадоккху хьуна ша боху. Уггар хьалхара бусалба динна хьан диг чохь йолуш долу ийман бохург ду аса. И ийман хьайна далар, оцу ийман марзо дӀайоккху хьуна, и ниӀмат Дала уггар хьалха дӀадоккху хьуна цунна боху. Цуьнан Ӏесаллешка хьаьжжина, цо летош долу къиношка хьаьжжина, цуьнан ийман гӀелдеш, гӀелдеш, оцу куфралле чу вожжалц, керстаналле чу вожжалц, оццул барам цуьнан цо летош долу къиношка хьаьжжина Дала цуьнан ийман гӀелдо хьуна боху. Цунна делла долуш долу ийман ниӀмат дӀадоккху хьуна цунна уггар хьалха цо боху. Оцу Ӏесаллаша تؤثر على إيمان العبد بالنقص والزوال. Дала Къуръан чохь ма боху: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». АллахӀ Дала боху, оцу Къуръан чохь боху, церан дегнаш, адамийн дегнаш, ша цунна тӀехула плёнка ма тосу ша, церан дог Ӏаьржа ма до ша, и дерг дог хьул ма до ша, цара йина йолуш йолу Ӏамалшка хьаьжжина. Нагахь санна церан Ӏесаллаш сов йийлахь, цуьнан дог къовлуш, къовлуша, и дог Ӏаьржа даллалц къовлур ма ю. Ша цара йина йолу Ӏамалш царна къовлуш ма ду церан дог, боху Дала Къуръан чохь. Иштта цхьана къомо и Ӏесаллаш еш йолу церан Ӏесаллаш сов юьйлу хьуна церан боху. И Ӏесаллаш цаьргахь йолу сов юьйлу хьуна, церан дегнаш хийцадаллалц боху. Оцу къоман юккъахь церан Ӏесаллаш сов йийлар бахьана долуш, церан дегнаш хийцадалар бахьана долуш, вовшийн шога хила боьлла хьуна уьш, вовшийн хьагӀ йолуш хила тарло хьуна уьш боху. Цаьргахь йолуш йолу хьагӀ сов юьйлуш, шена дика болу хилчахьана нахана хӀуъа хилчий бала боцуш, вовшийн къинхетам дӀаболу хьуна церан, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша царна Ӏазап ло хьуна ша боху. Дийцина цхьана стага, оцунах ийман гӀелдалар, Ӏесалле бахьана долуш АллахӀ Дала цунна дӀакхалхор, керста а волуш дӀакхалхор дийцина долуш ду, цхьа дийцар ду. Цхьа стаг хиллера боху. Жимчохь дуьйна шен ламаз, марха долуш, маьждигехь азан деш, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» бохуш, хьадуьйла сихло ламазе, хьадуьйла шайн кӀелхьардовла, хьадуьйла бохуш, нахе ламазе кхойкхуш волуш волу стаг, Минарет тӀе хьала а ваьлла, хӀора ламазан кхойкхуш волу стагана цхьана дийнахь, оцу уллехь Ӏаш болу бехачу керстанех цхьана керта лакха тӀе хьала а ваьлла, дӀа чу хьаьжча, церан кертахь цхьа зудабер яра цунна бах. Цхьа йоӀ яра цунна, оцу йоӀе хьеша волавелира и бах цунна. АллахӀ Дала шена хьарам дина долу, нехан кертахь шена паргӀат лелаш хилла хӀара ма ю иза. Амма оцунна шена хьарам дуй хууш, ша шен ши бӀаьрг лар ца бар бахьана долуш, цунна даг чу марзо иккхира цунна бах. Езаелира цунна йоӀ. Дукха хьежна, хьежна, цхьана дийнахь езаелла хир ма яц цунна. ХӀора ша хьала массаза волу церан керта хьоьжуш хилла хӀара ма ву иза. Амма цо хьалавоьдуш шен бӀаьрг цо лар ца бар бахьана долуш, цо летош долу къинош бахьана долуш, АллахӀ Дала цунна даг чу марзо эцча, шен кхин дегӀан са а ца тодара, и цаьрга вогӀура и бах. ХӀай хьанех аьлла, ков тахана, ков шен дӀаделча, оцу зудабера оцу йоӀа дӀадиллира цунна ков бах. И дӀаделча, цо элира бах цунна: «Ша хьо езаш веана ву ша». Оцу йоӀа элира бах цунна: «Ша еза боху, ша яло гӀерта боху ду хьан?» — элира цо. «Ду ша, ду», — элира цо бах. Оцу йоӀа элира: «Хьо бусалба ма ву хьо, ша керста ю, ша хьоьга йогӀур яц, шен цхьа бехкам бу, нагахь санна ахь и бехкам тӀелацахь, ша хьоьга йогӀур ю. Ахь керстийн тӀелацахь, йогӀур ю ша», — элира цо. Оцу стага керстийн тӀелецира бах. Шега ала ма аьллехь, лаьцна хир ду цо иза. Ма дукха ойла шена хир ю цо иза. Делахь шен дегӀан марзо, шен син дукха дезаш долу хӀокху йоӀ езаялар бахьана долуш, оцу ойлина хир ю цо. Делахь, хӀинца ас и яла йоллалц ас керстийн тӀелоцу аьлла, цул тӀаьхьа со и ялийчхьана юха сайн дин дӀалелор дара аса, ойлина хила ма тарло цо. Шега ала ма аьллехь, даим ша лелош долу дин дуьйцур ма дацара цо, иццал чекх иза. Амма ойлина хир ю цо, АллахӀа Ӏовсалйира цо иштта. Уггар хьалха Ӏовсалйира цунна, керстийн тӀелоцу ша, элира цо. Хьан чоьхьа вала аьлла, чоьхьа ваьккхира цо, чоьхьа а ваьккхина, хьалха малар делира цунна. ДӀамала. Хьо тӀехь керстийн тӀелаьцна хаар суна билгалонна, хӀара хьала, хӀара малар дӀамала, бусалба наха хӀара хьарам дина ду, ткъа керста нахана хьанал дина ду, дӀамала, элира цо. Хьаэцна дӀамелира цо бах. И дӀамелча, шена хьаэцна, цо и аьлла аьлларг деш вара те иза? Цунна даг чохь ойланаш яцара те? Хила хир ма ю цунна даг чохь ойланаш. ХӀун ойла хила хир ю те цунна? Цунна хила хир ю: аса хӀинца хӀара цӀа дӀамер ду аса. Хьалаван хӀара сан новкъа даьлла, даьлла хӀара сан ша дала ву. ХӀинца дӀамер ду аса. Цул тӀаьхьа аса Деле сайн гечдар де, аса тоба дийр ду, цул тӀаьхьа со юхавер ву. Цул тӀаьхьа со юха сайн иймане вер, Дела суна гечдийр ду аьлла, ойла хила ма тарло цунна, ша и малар дӀамолчу хенахь. ДӀамелира цо и малар. Хьакха жижиг хьаладелла, дӀадаьа элира цо. Иза а деара цо. ТӀаккха и ша дерг аьлча, оцу йоӀа элира бах: «ХӀинца ахь керстийн тӀелаьцна хилар билгало гучуяккхий ахь шена». Оцу второй этаж тӀе хьалавала, цу хенахь хӀусамаш хилла-кх церан бах. Тхов тӀе хьалаволуш, тхов тӀехь цхьа, тхов Ӏаш меттигаш йолуш. Второй этаж тӀе хьалавала, шен да хьавеача, шен дега ша дуьйцур ду хьоьга, хила долуш долу, ахь биъна болуш долу некъ буьйцур бу ша, хьалавала аьлча, оцу тӀе хьалавелира иза, хьалаваьлла цу тӀехь шен маларна корта хьийзий, ша хуьлийла дан ца лууш, цу тӀера чу а кхеттина, Ӏомкалле чу а кхеттина, валар хилира цуьнан бах. Хьовсийша бах. АллахӀ Дала оцу кепара Далла Ӏибадат деш хила волу, Далла муьтӀахь волуш хила волуш волу стаг, оцу Ӏосаллин чу волар бахьана долуш, цо цхьаъ латош, цунна тӀехь кхин цхьаъ латош, дӀавахана, цунна чаккхе муха йира цунна Дала бах. Цунна даг чохь хилла а хир ма ду. Цунна санна ойланаш хилла йолуш, даг чохь ойланаш хилла болу вай мел кегий нах хир бара вай. Къар болчу хенахь, кегий болчу хенахь, сайн жималехь цхьа кӀезиг са къийрина, цул тӀаьхьа аса со воккха хилчахьана дуьтур дара аса, цул тӀаьхьа ламаз, малхе лелор ду аса, бохуш ойланаш йолуш мел хилла хир бу вай. И мала волавелча, цунах юхаверза а, юхавала а ца кхеташ. Малхаш волчу хенахь хийра мел хилла хир ву, со пока жима ву, сайна иштта самукъанена, просто кхоллар ву аса олий кхоллуш верг. Цул тӀаьхьа цу малханехь юха а ца валош, ша пайда боцу чу а воьлуш, цул тӀаьхьа юхавала доьналла а ца тоьуш мел хир бу вай. Ойланаш муха хилла хир ю церан? Кхано тӀаьхьа дитар дара аса миччахьа. Циза вуш волу стаг маса хир ву, дуьххьал волучу хенахь, миччахьа юьтур яра аса иза олий волуш, цул тӀаьхьа юха ца валош мел хир ву вай. АллахӀ Дала вай оцу Ӏосаллех тӀехь вай юха мел ца дуьйла, АллахӀ Дала церан дегнаш ша къовлар ма ду ша. Цара йина йолуш йолу Ӏамалш царна го бийр ма бу ша церан дегнашна, и дегнаш церан къинош сов мел дуьйла, церан дегнаш Ӏаьржалуш, оцу ийман гӀелдалар гӀелдийр ма ду ша церан бах. Оцу ша еш йолу Ӏамалш царна гӀелдор ма ду царна бах. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀ вай оцу Ӏосаллех ларда. نعمة الرزق والمال. АллахӀ Дала вай еш йолу Ӏосалш бахьана долуш бах, вай еш йолу Ӏосалш бахьана долуш АллахӀ Дала вайна яздина долуш долу ризкъан тӀехь юха ма доккху ша бах. Дала Къуръан чохь хьахош бу-кх, цхьа къам ду-кх, оцу къоман царна мичара догӀу ца хуьлуш, дуьненан ризкъ ма дара ша царна тӀетоьхча. Амма шайн делла долуш долу ниӀматан, оцу дуьненан рицкъан ниӀмат Дала ша шайн царна делла долуш долу и ниӀматан цунах куфралла дира цара. И Делера шайна хилар, цунах куфралла дира цара. Шайн хьекъалца царна дина моьттуш, оцунах куфралла дар бахьана долуш, АллахӀ Дала ша тӀаккха цу нахана мацалла тӀе ма тесара ша, дуьненан рицкъангахь гатта ма бира ша уьш, бах Дала. Ӏеламнаха бах, и санна ду хьуна бах, нагахь санна АллахӀ Дала хьан Ӏесалла бахьана долуш, хьуна Дала хьуна луш долу рицкъан тӀехь гатван волу хьуна бах. Ва пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Сабит ибн Зайдигара дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна: «من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره». Хьан дуьненан Ӏалашо, коьрта Ӏалашо цунна, хьан дуьненан бахам вовшах тохар. Хьан дуьнен чохь яккхий гӀалаш яр, цхьана лакха дарж хьалакхача гӀерташ, и дуьххьара дӀа дахар доладелчхьана дуьйна дӀа, ша цкъа кху дуьнен чохь лийр воцуш, ша вуьсур волу санна, и дуьненан бахам даржаш кхидӀа хьалагӀерташ, оцу шен Дала шена вай дийцина долу эхартан дицдина, хьарам-хьанал ца бохуш, оцу метте хьалакхаьччхьана, и кӀезиг долуш долу хьарам хӀумма дац, и цхьа хьарам хӀумма дина дехьа тӀаккха-м лелор дацара ас бохуш, оцу кепара дуьненан хӀума рицкъ лохуш волуш волу стага, فرق الله أمره бах, АллахӀ Дала цуьнан дуьне, эхарт шиъ лур ма дац хьуна. وجعل فقره بين عينيه. АллахӀ Дала цунна къоьлла язйор ма ю хьуна, оцу хьажа юкъахь къоьлла йийр ма ю хьуна цунна бах. Хьажа юкъахь къоьлла йийр ю цунна бохуш дерг маьӀна хӀун дара аьлча, мел дукха дуьненан бахам шегахь вовшахкхетарх, цунах Ӏебаш хир вац и бах. Мел дукха йоккха гӀала цунна йичахь, и цхьа гӀала езаш хир ву хьуна иза. Цхьа чу йоьттина шегахь дуьненан рицкъан ахча шегахь долуш валахь, кхин цхьа чу езаш хир ву хьуна иза. Оцу дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелаш волу стагана къоьлла йийр ма ю ша даг чохь цунна. Шен мел дукха шегахь хиларх цунна кхачо хуьлуш хир ма вац и бах. ولم يأت به الدنيا إلا ما كتب الله له. Амма АллахӀ Дала цунна дуьнен чохь ша яздина долуш долу рицкъ, хьо дуьнен чу волучун цунна хир долуш долу, цунна яздина долуш долу рицкъал сов даьлла рицкъ а хуьлуьйтур ма дац цунна. Мел чӀогӀа и тӀаьхье дарх, хьо дуьнен чохь цунна яздина долу рицкъал сов даьлла рицкъ а хир ма дац цунна. Амма цунна моьттуш хир ду-кх ша вовшах детташ дерг, шен хьекъалца ша вовшах детташ ду моьттуш хир ву иза. ومن كانت الآخرة نيته, АллахӀ, ва пайхамар бах, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна нагахь санна цунна ният делахь оцу эхартахь, сайн эхарт кечдар, хьо дуьнен чохь ас йоккхуш йолуш йолу хан, кӀезиг йолуш йолу хан ю, оцу эхартан хӀун дина тодийр дара те ас? Оцу эхартан пайдехь йолу Ӏамал муьлханиг хир яра те сан бохуш, оцу эхартахь сатуьйсуш волуш волу стага, جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه. АллахӀ Дала цунна дуьне, ялсамани ший лур ма ду цунна бах. АллахӀ Дала цунна дог дехаш дийр ма ду бах. Дог дехаш дерг мила ву? Шен тахана яа хӀума хилчахь, цунах кхачо еш, алхьамдулиллахӀ, сан тахана яа ю-кх суна, ма дика дина суна Дала бохуш. Оцу Дала шена делла долуш долу кӀезигачунах кхачо еш ша вехаш стаг хеташ волу стаг, и ву хьуна шен дог дехаш волуш волу стаг бах. Шегахь долуш долчу хӀуманна ша вехаш хеташ волу стаг, мел кӀезиг делахь, АллахӀ Дала шен даг чу бахам биллина волуш волу, дог дехаш волуш волу стаг ву хьуна и бах. وأتته الدنيا وهي راغمة. Амма АллахӀ Дала тахана дуьнен чохь шена хьарам долчу хӀуманах ларвелла, хӀан-хӀа, ас и лелор ма дац. Суна иза меттахь шеко ю суна, я суна хьарам хета суна аьлла, оцу дуьненан рицкъанах и ларлуш и валахь, АллахӀ Дала и дуьненан рицкъ цунна тӀаьхьа вуьдуьйтур ма ду цунна бах. И дуьненан рицкъ тӀаьхьа вуьдур ма ду цунна. ХӀокху некъа цо хьа ца эцахь, кхечу некъа хьакхачош, АллахӀ Дала цунна дуьнен чохь яздина, хьо дуьнен чу волуш цунна дӀакхача дезаш долу рицкъ, АллахӀ Дала цунна кхачор ма ду и дӀа бах. И хьалхара уьдуш лаьттача тӀаьхьа вуьдуьйтур ма ду АллахӀ Дала цунна и бах. И санна волуш волу стагана АллахӀ Дала цунна дуьне, эхарт а догӀун цунна кечйина ду бах. Ӏесалло Ӏеса лелаш волу стагана хьо даг чохь долуш долу эхь дӀадоккху хьуна бах. Наха шена эхь дуьйцуш долчу хӀуманаха цунах эхь хетар дӀадолу хьуна цу стагана бах. Нагахь санна къинош летош, цкъа а лето, иттаза лето, кхин а лето цо, тӀаьхьара а хиъна, оцу наха шена тӀехь хуу аьлча а бала дӀа а боцуш хуьлу стаг. Хьажахь, иза меттахь и ледарло яьлла, хӀокхахь и хилла аьлча, и стагана даг чуьра эхь дӀадаларо, оцу Ӏесалло даг чуьра эхь дӀадоккху хьуна цунна бах. Нахана хьалха долуш долу эхь дӀадолу хьуна цунна, АллахӀ кхерар дӀадолу хьуна цунна бах. فاتقوا الله عباد الله. ХӀей, Делан лайш бах вай, кхерийша Делах. واعلموا أن أحدكم يموت على ما عاش. Шух дӀакхалхар хир ду шуна. Шу дуьнен чохь шу дахар муха дара, шу дахаре хьаьжжина шу кхалхар хир ду шуна. Шу АллахӀах кхоьруш долуш, шу АллахӀан муьтӀахь долуш, шу Далла герга дан гӀерташ шу дахар шу хиллехь, АллахӀ Дала шу кхалхар дийр ма ду АллахӀан муьтӀахь долчу хьолехь. АллахӀан муьтӀахь долуш дӀакхалхар дийр ма ду шу. ويبعث على ما مات عليه. АллахӀ Дала хьан валар дийр ма ду боху. Хьан валар къематдийнахь гӀаттар дийр ма ду хьан, ахь хьайн валаре терра хир ду хьуна. Хьо АллахӀана муьтӀахь волуш хьан валар хиллехь, къематдийнахь Дала гӀатточу хенахь, АллахӀана муьтӀахь волуш гӀаттор ву хьо. АллахӀана Ӏеса волуш хьан валар хиллехь, хьан гӀаттар хир ду хьуна Ӏеса нах санна боху. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай АллахӀана муьтӀахь долуш, оцу АллахӀана Ӏесаллех ларлуш долуш, и вай дегнашна АллахӀана муьтӀахь долчарех дойла вай, Цунна кхача дечарех дойла вай, сийлахь волуш волу АллахӀ.